Noé traversa la ligne des arbres et entra dans une magnifique clairière. Ici, les arbres brisaient leur formation et le soleil montrait son visage jaune éclatant. Marchant sous le ciel bleu, elle entendit un pique-vert tambouriner au loin et des insectes bourdonner autour. Musique, entre tous ces sons, il y avait un silence profond et réconfortant. Musique, Noé posa son sac à dos et enleva ses chaussures et ses chaussettes. Elle rit fort lorsque ses pieds nus touchèrent le sol, qui était plutôt frais. L'herbe était douce et encore couverte de rosée. Noé appréciait ces sensations, elles étaient rafraîchissantes comme un verre de limonade froide. Au début, elle marcha sur la pointe des pieds de fleur en fleur, curieuse comme un papillon. Puis, les bras grands ouverts, elle courut à travers la clairière, imitant le son d'un avion, essayant d'attraper le vent. Une cape jaune flottait derrière elle. Lorsqu'elle eut fini d'explorer, Noé ralentit pour profiter pleinement du soleil. Allongée sur le dos, elle contempla le ciel et étudia les petits nuages vaporeux. Elle se demanda s'ils étaient collants comme de la barbe à papa ou s'ils ressemblaient simplement à cela. Alors qu'elle réfléchissait à sa réponse, Noé aperçut une petite silhouette noire. C'était un oiseau planant gracieusement dans les airs, comme dans une danse chorégraphiée. Noé avait toujours rêvé de voler. Elle gravissait de hautes montagnes pour être plus proche du ciel, portait sa cape jaune pour déterminer la direction du vent, et elle adorait toutes sortes de créatures volantes. Il y avait beaucoup de leçons à apprendre. Les insectes bourdonnaient à cause de leur mouvement rapide des ailes, les papillons contractaient leur corps pour se propulser dans les airs, faisant confiance au vent, et certains oiseaux migrateurs voyageaient jusqu'à 6 mois sans s'arrêter. Musique, voler était assez incroyable, et Noé ne pouvait rêver de rien de plus. Fasciné, Noé regarda l'oiseau dans le ciel. Elle pensa à ses ailes plumeuses et à la sensation d'absenteur. Chaque fois qu'elle imaginait cette sensation, Noé ne pouvait s'empêcher de sourire. Et même si elle n'était pas un oiseau, elle savait qu'un jour elle volerait avec eux. De retour sur ses pieds et prête à reprendre sa marche dans la forêt, Noé remarqua quelque chose d'étrange, un arbre gigantesque se dressait au cœur de la clairière. C'est étrange, pensa-t-elle. L'arbre n'était pas là il y a quelques minutes, quand elle courait dans l'herbe. Ne sachant pas quoi croire, Noé ferma les yeux et se pinça doucement le bras. Ce n'était pas un rêve. L'arbre était toujours là, se dressant majestueusement sous la lumière du soleil. Noé enfila ses chaussettes rayées et lasta ses baskets. Puis, plus qu'excitée, elle se dirigea vers l'arbre mystérieux. Plus elle s'approchait, plus il semblait grand. Il avait un tronc robuste, d'innombrables branches et des racines épaisses, tordues et anciennes. Debout à côté de l'arbre, Noé se sentait de la taille d'une fourmi. La large couronne de l'arbre atteignait les nuages, et son tronc était si large qu'il ressemblait à plusieurs arbres enlacés. Noé toucha l'écorce ridée de l'arbre et se présenta. Les feuilles émeraudes bougèrent de gauche à droite, comme si elles lui faisaient un signe de la main. Encouragé par cette réponse rapide, Noé fit le tour de l'arbre et lui parla de sa famille, de ses amis et de ses rêves de voler. Elle présenta fièrement sa cape jaune, bien qu'elle ne soit pas sûre que l'arbre comprenne sa fonction. Alors que Noé marchait et parlait à l'arbre, elle remarqua quelque chose qui brillait près de sa base. C'était une belle plume. Elle la ramassa, intéressée par son examen de près. La plume était grande, douce et d'un bleu iridescent. « Quel trésor !» murmura Noé. Musique et elle prit un livre d'images avec des oiseaux colorés dans son sac à dos. Musique et elle tourna page après page jusqu'à la fin. À en juger par son apparence, cette plume n'appartenait ni à un perroquet, ni à un paon, ni à aucun autre oiseau du livre. Légèrement confuse, Noé se demanda à quel bel oiseau aux plumes bleues iridescentes appartenait cette plume. Pourquoi n'était-il pas dans son livre? Comment avait-il perdu sa plume? Et plus important encore, vivait-il dans cet arbre? La tête penchée en arrière, Noé inspecta à nouveau le vieil arbre. Il ne fallut pas longtemps avant qu'elle ne repère un grand nid construit sur 2 branches fourchues près du tronc. Curieuse d'en savoir plus, Noé décida de grimper à l'arbre. Il avait de nombreuses branches larges, alors elle se sentit confiante de pouvoir atteindre le nid. Elle enleva d'abord son sac à dos et sa cape, car il pourrait la ralentir. Puis elle atteignit prudemment la branche la plus basse. Elle s'attendait à ce que l'ascension soit au moins un peu difficile, mais en grimpant sur la première branche, Noé remarqua que les nombreuses branches enroulées de l'arbre étaient parfaitement conçues pour cela.
Elle ressemblait à l'escalier en colimaçon d'un vieux château, menant tout en haut. C'était comme si l'arbre demandait à quelqu'un de grimper. Se sentant en sécurité et excité, Noé grimpa de branche en branche. À chaque pas, sa vue changeait légèrement. Bientôt, son sac à dos coloré disparut sous les feuilles. Les nuages étaient si proches qu'elle pouvait presque les toucher. Au bout de l'échelle de branches, Noé trouva le nid. Tout comme l'arbre géant, il avait des proportions inhabituellement grandes et était fait de brindilles entrelacées, avec de la mousse à l'intérieur. Un œuf violet reposait au centre d'un lit d'herbes sèches. Un coussin de plumes bleues, comme celle que Noé avait trouvée en bas, gardait l'œuf au chaud et confortable. Avec des pas prudents, Noé grimpa dans le nid, curieuse de l'œuf. Elle fut surprise de constater que l'œuf était presque aussi grand qu'elle. Ne sachant pas s'il dormait, Noé chuchota à l'œuf et plaça doucement son oreille contre sa coquille violette. Puis Noé entendit un léger tapotement. Tap, tap, tap. Sentant la chaleur de son corps et son rythme cardiaque régulier, l'oisillon commençait à éclore. La coquille violette se fissura lentement, et à chaque tape, la fissure s'étendait avec de petits zigzags à gauche et à droite. Quelques minutes plus tard, un jeune oiseau aux yeux noirs perçants et au bec doré émergea. Le haut de la coquille était encore sur sa tête, comme un grand chapeau violet. Noé ne put s'empêcher de rire en voyant l'oisillon essayer de faire ses premiers pas avec un morceau de sa coquille coincé sur la tête. Musique, ne connaissant pas son sexe ou son espèce, elle le nomma Bleu, d'après la plume qui l'avait conduite à lui. Ce n'était pas un nom particulièrement adapté, car pour l'instant, il était tout blanc et très duveteux, mais l'oisillon semblait l'aimer. Bleu semblait être un poussin heureux, mais il avait l'air très fatigué. Après une courte présentation et un câlin chaleureux, Noé décida que Bleu avait besoin de se reposer. Elle nettoya le nid des morceaux de coquille et apporta des feuilles fraîches pour son tout nouvel ami. Noé couvrit soigneusement Bleu, s'assurant qu'il était bien au chaud. Puis, caressant doucement sa tête, elle lui raconta son histoire préférée. C'était l'histoire d'une belle licorne aux ailes puissantes et à la connaissance infinie. Sous les couches de feuilles, l'oisillon avait l'air très somnole. Il écouta l'histoire de Noé sans un bruit. Avant qu'elle n'atteigne la fin heureuse, Noé remarqua que Bleu avait les yeux fermés. L'oisillon s'était endormi dans un sommeil agréable et confortable. Elle caressa sa tête une dernière fois et quitta le nid, promettant de revenir le lendemain matin. Musique, jour après jour, Noé retourna au nid. Elle apportait de la nourriture et des livres, et enseignait à Bleu le vol et l'amitié. L'oisillon grandissait chaque jour, et bientôt son plumage duveteux fut remplacé par de fortes plumes bleues brillantes. Bleu avait vraiment grandi pour mériter son nom. Lorsqu'il fut assez vieux pour voler, Bleu commença à battre des ailes autour du nid. De minuscules étincelles dorées suivaient chaque battement. Noé regardait, complètement émerveillé. Elle lui rappelait de la poussière de fée. Les premiers vols étaient courts et sûrs. Depuis le grand nid, Bleu volait vers le bas, testant l'air et apprenant à équilibrer son corps. Bien que les premières tentatives fussent un peu maladroites, il ne fallut pas longtemps à Bleu pour maîtriser le vol. Noé continuait à rendre visite chaque matin. Ils jouaient ensemble dans la clairière de la forêt, inventant toutes sortes de jeux et d'histoires. Bleu battait des ailes et décollait, laissant une traînée d'étincelles dorées. Noé courait pieds nus dans l'herbe, suivant l'ombre de Bleu au sol. C'est alors que Noé réalisa à quel point Bleu était devenu grand. L'envergure de Bleu était aussi large qu'un arbre, et bien plus grande que celle d'un aigle, d'un faucon ou de tout autre oiseau qu'elle avait lu. Mais peu importe le type d'oiseau qu'était Bleu, Noé était très fier. Son meilleur ami était devenu une créature majestueuse. Du décollage à l'atterrissage, Bleu profitait de chaque instant de vol. Avec ses plumes bleues iridescentes, le bel oiseau traversait le ciel plus vite que l'éclair. C'était incroyable de disparaître derrière les nuages et même de faire des loopings dans les airs. Là-haut, tout était paisible, comme des vagues douces. Les courants d'air naturels aidaient Bleu à monter et descendre, à rester en l'air et à atteindre précisément l'endroit où il devait être. Maintenant, Bleu comprenait ce que cela signifiait d'être un oiseau. Mais Noé réalisa rapidement que Bleu n'était pas comme les autres oiseaux dans le ciel. Il ne volait pas en groupe ni même n'avait de famille. Sans parler du fait qu'il était plusieurs fois plus grand que le plus grand oiseau suivant. Bleu vit à quel point les autres oiseaux aimaient voler avec leurs amis et voulut voler avec son meilleur ami.
Utilisant son bec doré puissant, Bleu souleva Noé et la plaça doucement sur son dos. Elle serra son meilleur ami dans ses bras, se blottissant contre les plumes du cou de Bleu. Il semblait que son rêve de voler était en train de devenir réalité. Musique, Noé se cramponna fermement tandis que Bleu commençait à battre ses puissantes ailes. L'herbe en dessous ondulait sous la puissance de chaque battement. Ils s'élevèrent du sol et passèrent au-dessus du sommet de l'arbre géant où Noé avait trouvé l'œuf de Bleu. Le vent d'été soufflait dans les cheveux de Noé, et sa cape jaune flottait gracieusement derrière elle, comme une flèche lancée dans le ciel. Bleu vola de plus en plus haut. Lorsqu'ils atteignirent les nuages, Bleu arrêta son ascension et continua à planer en douceur dans les airs. Musique, Noé tendit une main et toucha un nuage qui passait. Il était frais et laissa une brume sur son bras. Elle ne put s'empêcher de pousser un cri d'excitation pure. Grâce à son merveilleux ami, Noé volait enfin. La vue d'en haut était inspirante. Peu importe où elle regardait, il y avait à voir. Noé reconnut son village. Chaque maison était un petit grain de sable relié par une route sinueuse. Les forêts dans lesquelles elle marchait toujours ressemblaient à une tapisserie verte. La vue fit paraître le monde de Noé très petit. Maintenant, elle pouvait enfin voir au-delà de ses frontières, et elle commença à réaliser qu'il n'y avait en réalité pas de frontières. Musique et elle n'étaient que des concepts de son esprit qui pouvaient être changés avec une nouvelle perspective. À sa gauche, Noé remarqua la silhouette sombre des montagnes. À sa droite, elle vit des collines ondulantes et des forêts verdoyantes. Des villages et des villes, grands et petits, étaient dispersés partout entre les deux. Allons explorer ces nouveaux mondes, chuchota Noé en regardant l'horizon. Bleu poussa un cri de joie, prêt à commencer leur nouvelle aventure. Avec des yeux curieux et des esprits ouverts, les deux amis laissèrent le vent les guider. Ils savaient que peu importe où ils allaient, leur voyage serait mémorable. Ils volèrent haut dans le ciel et rasèrent la surface d'un lac cristallin. Peu importe l'altitude ou la direction, ils prirent le temps d'apprécier les couleurs, les odeurs étrangères et les nombreux nouveaux sons. Il ne fallut pas longtemps pour que leur vue change complètement. Les collines ondulantes se transformèrent en prairies plates, et les forêts de conifères s'estompèrent en champs de hautes fleurs jaunes qui illuminaient le sol. Le royaume du soleil, murmura Noé à l'oreille de Bleu, tandis que les champs de tournesol ondulaient sous la puissance des ailes de Bleu. Depuis qu'elle était petite, Noé adorait les tournesols. À ses yeux, ces plantes radieuses étaient comme elle, heureuses, brillantes, enracinées dans le sol mais toujours tournées vers le ciel. Peut-être que certaines fleurs ne rêvaient pas de voler, mais chaque jour, elles choisissaient de se concentrer sur la chaleur et la positivité, et c'était assez spécial. Bleu n'avait jamais vu de tournesol auparavant. Excité par cette découverte, l'oiseau plana au-dessus d'un champ de fleurs, écoutant les histoires de Noé. Elle expliqua que certaines fleurs avaient un centre jaune, tandis que d'autres en avaient un marron. « Tu peux aussi récolter les graines pour une collation délicieuse, dit-elle. » Des abeilles diligentes tournoyaient dans les airs, bourdonnant joyeusement de fleur en fleur, comme des fées avec une baguette magique, recueillant amoureusement le pollen doré. Noé sourit. Elle appréciait les champs baignés de soleil, qu'elles soient à pied ou en vol. Elle aimait être proche de la nature, remplie d'une énergie rayonnante. Les deux amis continuèrent leur voyage, s'élevant dans les airs avec un bruissement. Noé regarda le tapis jaune des fleurs s'estomper à l'horizon. Comme avant, il montait et descendait, léger comme une plume. Après que le doux parfum des fleurs se soit dissipé, l'air prit une nouvelle odeur. Une brise légère caressa les cheveux et la peau de Noé, laissant une sensation de salinité. Les cris lointains de mouettes confirmèrent ce qu'elle avait déjà deviné, ils étaient proches de l'océan. Bleu était fasciné par les mouettes. C'étaient des oiseaux plutôt bavards avec un fort sens de la communauté. Une grande volée vint les saluer alors qu'ils approchaient d'une plage de sable bordant l'océan bleu profond. Lorsqu'ils atteignirent le rivage, les mouettes se posèrent sur le sable doré. La plage était déserte, son rivage était musique intacte. Avec Noé sur son dos, Bleu vola de haut en bas le long de la côte, admirant les eaux turquoises en dessous. L'océan avançait et reculait, chaque vague mousseuse lavant la plage avec un long whoosh relaxant. Noé n'avait jamais vu l'océan, mais ses vues et ses sons capturèrent son esprit de la manière la plus apaisante qui soit. Elle imagina ses pieds s'enfonçant dans le sable mouillé et les vagues bouillonnantes lui chatouillant les chevilles.
La côte inspira l'imagination de Noé. « Qu'y a-t-il plus loin, là où la terre n'est plus en vue ?» demanda Noé. Bleu poussa un cri, partageant l'esprit d'aventure de Noé. Plus il volait, plus l'océan semblait calme. Sa surface était lisse et brillante vue d'en haut. À basse altitude, il pouvait voir les vagues rythmiques qui dérivaient sans fin vers une plage lointaine. L'air sentait frais au-dessus de l'eau. Les yeux fermés, Noé profita des rayons chauds du soleil de l'après-midi. Elle pensa à la profondeur de l'océan et à ses créatures marines diverses. En respirant profondément, Noé souhaita pouvoir les voir. Alors que la fille curieuse formulait son vœu, Bleu descendit lentement. Du bout de son aile, Bleu toucha la surface de l'océan 3 fois. En dessous d'eux, les eaux sombres devinrent claires et transparentes. « Waouh !» pensa Noé, émerveillé par les pouvoirs de son ami. Elle ne pouvait pas y croire. Un royaume sous-marin était juste devant ses yeux. Elle vit des bancs de poissons scintillants, des méduses et des raies mantas qui planaient dans l'eau comme bleues dans les airs. Il y avait des coraux colorés, des coquillages merveilleux et des étoiles de mer qui formaient leur propre constellation sur le fond de l'océan. Musique, pendant quelques instants, Noé imagina l'océan comme un ciel aquatique. Il était vaste et infini dans ses eaux. Les créatures marines nageaient librement, comme les oiseaux dans le ciel. Puis elle vit une énorme baleine bleue. Elle fit surface pour respirer un peu d'air frais. Avec un regard émerveillé, Noé observa le grand mammifère. Son expiration forte créa un nuage blanc au-dessus de l'eau. Puis, après une inspiration profonde, la baleine plongea dans les abysses. C'était incroyable. Même Bleu le remarqua. Cette baleine était le premier animal qu'ils avaient vu qui était plus grand que Bleu. Leur voyage au-dessus de l'eau continua pendant un bon moment. Lorsque le soleil rencontra l'horizon, les deux amis atteignirent le rivage de l'autre côté de l'océan. Noé fit un signe d'au revoir au royaume sous-marin, promettant qu'un jour il reviendrait. La terre semblait plutôt différente ici. Des dunes dorées plongeaient directement dans les vagues, leur douceur vide brillant dans la lumière du soir. Noé ne connaissait pas grand-chose au désert. Caressant les plumes de bleu, elle se demanda s'ils étaient les seuls voyageurs dans ce monde désolé. Partout où il regardait, il y avait des dunes de sable sinueuses. Chacune était légèrement différente de la suivante. L'une rappelait à Noé une pyramide, une autre ressemblait à un dragon. Plus ils avançaient, plus cela semblait paisible. Alors que le jour se transformait en nuit, le désert restait éclairé par une lune argentée brillante. Des millions d'étoiles constellaient le ciel. Quelques-unes tombaient même du ciel. Noé ferma les yeux et pensa à un vœu. Elle souhaita que ses aventures avec Bleu ne finissent jamais. Voler était merveilleux, et cela leur avait fait découvrir tant de nouveaux mondes magiques. Noé ouvrit les yeux et serra Bleu plus fort, reconnaissante pour la compagnie aimante de l'oiseau. En regardant une autre étoile tomber sur le sol du désert, Noé réalisa qu'ils avaient besoin d'une bonne nuit de repos. Elle ferma à nouveau les yeux et souhaita un endroit confortable pour passer la nuit. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, un magnifique château de sable, perché haut sur une dune, apparut. Il avait 5 hautes tours et une porte de château décorée de coquillages. Sous la lumière argentée de la lune, il semblait tout droit sorti d'un conte de fées. Noé pointa Bleu vers lui, qui hocha la tête en musique à corps. Ils atterrirent prudemment devant le château et frappèrent à la porte du château. Mais au lieu de s'ouvrir, la porte se dissolva dans le vent. Les deux amis entrèrent. L'intérieur du château était tout aussi époustouflant que l'extérieur. Il y avait une salle de bal, une salle des chevaliers et une salle à manger bien éclairée remplie de délicieux aliments. Les murs, les lustres et tout le mobilier étaient faits de minuscules grains de sable. Une cour intérieure avec un petit lac cristallin reflétait le ciel nocturne au-dessus. Après quelques bouchées dans la salle à manger, les deux aventuriers se dirigèrent vers l'extrémité ouest du château, où ils trouvèrent les chambres royales. Il était temps de se coucher. Tout comme la première fois qu'ils s'étaient rencontrés, Noé couvrit Bleu. Cette fois, ce n'était pas avec des feuilles, mais avec une couverture chaude. Elle caressa doucement la tête de Bleu et murmura un sincère merci. Après leur long voyage, Bleu était particulièrement fatigué. Le grand oiseau ferma les yeux et s'endormit rapidement dans un sommeil long et réparateur. Sous le ciel plein de paillettes, Noé pensa à sa journée.
Elle se souvint de la sensation d'absenteur, de la première fois où elle avait touché un nuage, et de tous les beaux endroits qu'ils avaient visités. Cette pensée la fit sourire. Puis elle s'allongea et ferma ses paupières lourdes. Toute l'excitation de la journée s'écoula de son corps, et ses muscles se détendirent. Et comme chaque nuit auparavant, elle rêva de voler. Mais cette nuit, Noé savait au fond d'elle que ses rêves n'étaient pas seulement